Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin kestiona infraestrutura bázika rai-laran laiha mudansa maski governu kada tinan aloka orsamentu ho montante boot. Iha kuarta ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, realiza konferénsia imprensa iha gabinete eis-titulár Farol, hodi husu ba governu, prinsipalmente ba Ministériu Obras Públikas, ligadu ho asuntu infraestrutura bázika iha rai-laran, ne'ebé kontinua laiha mudansa, maski kada tinan governu aloka orsamentu ba ministériu refere ho montante boot. Eis-Primeiru-Ministru ne'e kestiona projetu barak mak laiha kabeamentu orsamentál no barak mak la tuir bioki. Mil e tal projetus ke sira halo ne'e, laiha kapasidade ba ezekuta, se sira tuir prosesu. Tuir prosesu signifika tenke iha sistema ida. Hahú husi konkluzaun sistema prosesu ne'e, primeiru dezeñu do projetu, tenke liu husi CAFI, tenke liu buat sira-ne'e hotu, mak depois halo adjudikasaun. Ne'e laiha. Signifika saida mós? Katak projetu barak hahú ona, laiha BOQ. Laiha kabeamentu orsamentál. Signifika osan laiha orsamentu para halo projetu ida-ne'e. Tempu uluk, la'ós de'it ó tau fundu de infraestruturas. Ó tenke tau fundu de infraestruturas, ó dehan kedas estrada ida-ne'e, estrada ida-ne'ebá, ponte ida-ne'e, ponte ida-ne'ebá. Agora tau totalidade de'it i depois até ke ho matan de'it. Mari Alkatiri husu ba governu atu halo klarifikasaun ba projetu estrada sira ho nia valór orsamentu atu nune'e públiku mós bele akompaña tanba orsamentu ba área infraestrutura ne'e montante boot liu. Infraestrutura sira be agora halo ikus-ikus ne'e, ninia folin hira, porque estrada ne'e kilómetru ida folin hira. Se iha foho, média maka 1 milhão de dólares para um por quilómetro. Iha sidade, labele. Agora, dua kali lipat, tiga kali lipat, osan ba ne'ebé? Tanba ne'e mak ha'u husu, ha'u halo perguntas uluk. Ha'u fó informasaun, baze ba dokumentu orsamentál, ha'u fó informasaun, i halo perguntas. Para ita bele komprende malu ka lae. Ha'u iha ona númeru, ha'u la fó lai, seidauk fó númeru. Númeru orsamentu ke sei aloka ba infraestruturas iha Dili ne'e, estradas i pontes. Boot tebes, ne'e mak ha'u husu ne'e. Kilómetru ida iha Dili, osan hira. Ha'u seidauk kaer númeru ne'e. Tanba seidauk sai dokumentu orsamentál. Mari promete nia parte sei buka tempu ruma atu hasoru malu ho Ministru Obras Públikas, hodi klarifika kona-ba kestaun sira-ne'e. Luciano Amaral, Romualdo Neves, GMN.